Nyob zoo sawv daws yom, ntawm no xav hais txog ntawm peb cov teeb YouTube yom. Peb cov teeb YouTube no nws muaj cov koj hais lus phem, lus tsis zoo yom, los yog cov lus zoo yom. Koj teeb no koj coj los hais li no, muaj tej tug nws yuav nyiam koj cov YouTube yom, tej tug yuav tsis nyiam. Ces nws los hais rau koj hais tias koj coj li no tsis zoo, koj hais li no tsis zoo yom. Tiam sis peb cov teeb YouTube no peb tsis txhob qaug zog yom. Qhov luag ua no rau yus yog luag ua rau kom yus ntse yom, yus txawj hais tshaj qub thiab ua rau yus kom yus nkag siab zoo hais tias yus tsis muaj nyiaj, yus teeb tau tus YouTube no kom yus muaj nyiaj pab tau yus lub neej yom, tiam sis yog luag tsis xav kom yus muaj nyiaj, yus muaj peev xwm li no luag thiaj hais rau yus los yus txhob tu siab yom. Yus yuav tsum pom yus lub hauj lwm tom ntej, yus xav hais tias luag hais los yus ua yus. Yog yus muaj peev xwm lawm koj lub peev xwm yuav pab tau koj yom. Luag hais los koj tsis mloog yom. Tsuas luag tsis muaj peev xwm, koj muaj peev xwm ces yeej meem hais kom tau li koj lub peev xwm yom. Luag tshum koj txhob ua xwb, yog koj muaj nyiaj, thaum muaj nyiaj lawm koj yuav pab tau luag, luag yuav nyiam koj yom. Ua tib neeg nyob no thaum koj tsis muaj nyiaj, koj yuav pab tsis tau rau neeg, neeg yuav tsis vam koj, neeg tsis cia siab rau koj yom. Yog thaum koj muaj nyiaj ntau lawm ces ua rau luag yuav cia siab rau koj, luag yuav vam koj, luag yuav nyiam koj, ntaus phooj ywg los luag yuav ntaus rau koj, ces ua rau koj muaj phooj ywg coob yom. Ho zoo nkaus zaum no koj tsis muaj nyiaj txom nyem, ces ua rau luag yuav tsis nyiam koj, luag yuav hais lus saib tsis taus koj. Koj mus txog ntawm luag tsev yom, luag twb tsis xav hais lus rau koj yom. Mas peb yog ib co poj niam los yog ib co txiv neej, peb sawv daws teeb YouTube no, raws luag yuav thuam peb, tsis nyiam peb, hais tias peb coj li no tsis zoo yom, los peb txhob qaug zog. Yog koj qaug zog koj tus YouTube no lawm ces yuav tsis muaj ntxiv rau koj raws li koj txoj kev npau suav yom. Ntawm koj lub peev xwm koj hais tias raws luag hais los koj tsis ua cas, tab sis yog luag tsis xav kom koj muaj nyiaj yom, luag thiaj hais tau rau koj hais tias koj siv lo lus no tsis zoo. Yuav rau peb cov neeg no yog peb pawg neeg no yom, poob ntsej muag los yog ua li cas, tiam sis koj tsis txhob xav li ntawd. Koj tsuas xav hais tias tsuas koj los khwv raws li koj txoj kev npau suav los yog lub hom phiaj yom tom ntej xwb, koj thiaj li yuav nrog luag muaj nyiaj tau, muaj phooj ywg tau yom. Kuv saib niaj hnub no yus cov txom txom nyem no, peb yog cov txom txom nyem yom, peb yog cov luag tej twb tsis xav hais lus zoo rau koj, phooj ywg los luag twb tsis xav ntaus nrog koj. Luag ntaus los luag mus tsom cov muaj nyiaj, hais lus rau cov muaj nyiaj, ntaus phooj ywg los yog ntaus rau cov muaj nyiaj xwb. Peb cov txom nyem no yeej tsis muaj neeg yuav tuaj hais peb yom, ham peb yom. Ces peb cov txom nyem no peb tau xav hais tias peb yuav los teeb YouTube saib puas raws peb txoj kev npau suav, tiam sis txawm neeg nyiam thiab neeg tsis nyiam los yog yus txaus siab lawm yom. Yus txaus siab yus xav hais tias yus yuav los teeb ces yus rov hais cas los yus kav liam yus. Tsis tau nyiaj tau nyiaj los kav liam yus yom, tsuas yus tau tawm ib zaug YouTube lawm xwb ces yeej zoo siab lawm yom. Raws yus txoj kev npau suav lawm xwb ces kav liam. Cov neeg hais yus li ntawd los yus txhob tu siab, yus txhob xav loj xav ntau rau lawv. Tej lawv kuj xav tau hais tias ua cas yus muaj peev xwm luaj yus rov tawm tau YouTube los hais rau neeg thiab yom. Lawv thiaj li hais mob siab los yog lawv hais li ntawd rau yus, lawv xav tshum yus kom yus txhob hais ntxiv lawm xwb. Tiam sis yus muaj peev xwm ces yus xav hais tias yus siv kom tau ntawm yus lub peev xwm hais rau neeg mloog, tus twg xav mloog los mloog yom, tus twg tsis xav mloog los yeej tsis tau kom nws mloog thiab yeej tsis xav li cas rau nws li yom. Tsuas xav hais tias YouTube ces tej tug xav saib los saib, tsis xav saib los kav liam yom, ho pauv mus rau lwm txoj. Txoj kev teeb YouTube no yus yog neeg txom nyem yus yeej tsis muaj hauj lwm dab tsi yuav coj los ua yuav los tham kom ntau yom, yuav coj los hais rau lub hom phiaj, tiam sis mas yus muaj peev xwm li cas yus kav tsij meem ua yus txoj peev xwm, tsuas yog zoo ntawm yus tus kheej xwb ces kav liam. Muaj cov txom nyem tshaj yus lawv twb teeb YouTube ua rau lawv kuj twb muaj nyiaj tau lawv kuj tsis muaj, ho cov muaj muaj nyiaj no yom, Lawv twb xav hais tias lawv muaj muaj nyiaj ntawd, yus tsis xav hais tias lawv yuav teeb YouTube, lawv twb teeb YouTube thiab lawv ua rau lawv lub neej haj yam muaj nyiaj tuaj, haj yam txhawb rau lawv lub neej tuaj yom, lawv ua rau lawv tseem muaj nyiaj tshaj koj thiab. Koj twb yog tus neeg txom nyem, koj twb tsis xav los khwv qhov no hauv YouTube no yom. Koj xav hais tias koj muab koj kev txaj muag coj los hais coj los, tsis xav hais tias YouTube no yuav pab tsis tau rau koj lub neej na. Txawm hais tias koj yog ib tug neeg yuav hais rau lawv hais tias teeb YouTube tsis zoo no los, yam lawv txaus siab lawm, lawv teeb YouTube tsis zoo thiab zoo los lawv txaus siab lawv yeej yuav teeb mus li yom. Koj hais los lawv yuav tsis xav cas rau koj tus hais yom. Koj xav saib lawv kuj saib, koj tsis xav saib los kav liam. Peb cov teeb YouTube no ces yeej muaj cov hais lus phem phem los muaj, ho cov qhuab qhia zoo zoo los muaj, cov hais tau kom yus ciaj ciaj siab los muaj yom. Tiam sis mas yus yuav tsum xav zoo zoo ntawm yus tus kheej hais tias txog txij koj yuav mus hais lawv na yom, es koj puas muaj peev xwm yuav los tawm tau YouTube hais tau ib yam lawv thiab yom. Koj thiaj yuav mus hais tau rau lawv, koj yuav tsum xav kom zoo zoo, koj mam li hais lawv yom. Yog lawv ua ntawd los yog lawv lub peev xwm xwb tsis yog koj lub. Koj yuav tsum xav kom zoo zoo. Lawv lub xwb, lawv muaj peev xwm ntawm lawv lub neej, lawv yuav khwv li cas los tsuav lawv muaj peev xwm ua tau lawv lub qhov YouTube ntawd kom seb puas pab tau lawv lub neej xwb los kav liam, yus tsis txhob mus hais luag lub neej, tsis txhob mus hais luag tus YouTube yom. Yog yus ib tug poj niam los ib tug txiv zoo, yus tsis txhob mus thuam luag, tsis txhob mus hais luag. Txawm luag yuav hais li cas los yus mloog, yus tsis xav mloog yus kuj pauv mus rau lwm txoj xwb yom. Peb ib co neeg no no nws pom yeej tau tias koj hais YouTube no ntau li no, kuj muaj cov hais lus zoo zoo rau koj, kuj muaj cov thuam koj los kav liam, yus tsis qaug zog rau txoj kev hais YouTube yom. Ces qhov lus hais YouTube no, teeb YouTube no tsuas los ntsib nej li no xwb.